ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯧꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯕ꯫ ꯔꯥꯏꯇꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯔꯦꯇꯔ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯆꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯜꯂꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁ ꯅꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯣꯏꯕꯃꯛꯀꯤ ꯆꯨꯗꯧꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ? ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯕꯅ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯋꯥꯟ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯥꯡꯇꯅꯁꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯟ ꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ "ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯗ." ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯜ ꯇꯦꯛꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯣ." ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕꯅꯤ, ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ." ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯗꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯔꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯐꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯆꯍꯤ 28 ꯁꯨꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯛ ꯊꯦꯛꯑꯝꯗꯥꯏ 4 ꯍꯧꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅꯁꯨ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯐꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯉꯥꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯩ ꯅꯥꯃꯩ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯗꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯨ, ꯇꯜꯂꯤ꯫
mi mamangda ikaizai. Adubu haizabagi wani nupa adudi wa sungangda tumina adamak inarai. Lambi siso kanagumba amata chatpa udi. Thongal ama ani kanaraga musi nganba blab amamambudi thali. Adubu maduna nganduna kayamu ngaluni. Thabalgi mangalni hena ngankri. Asumda ngangduna lakpana parehanbi thongal yori. Thongal chai adu satoi aduga onthurakpaga amuk hairei. Ngasina ne aroiba oisi sumaina ngairambado. Hayengaidi ngairamgado. Ngaige hairigana kaithel thinbiyu aduga ne lawbusu lakbiyu. Natrabadi ngairamno. Auba mina ibu yamna lana ukhini. Adugi ne aigi punsi aigi nupana sune aigi yumda ningthijana thambiroi. Chalo nangsu aisu chatlagi. Asi hairamlaga pairaihanbi imongda sangkri. Nupa asisu leptuna yengtuna lehawi adubu pumnamak asi wauri yu ngauri laikai asigi mathong sadaba Rakesh na uhori. Madu uhauba aduda Rakesh tu wakal amada lakli. Aikoi daimase fasu faze ngautrang paitrang su tawre iyambudusu mafam marang khangkhidra. Masibu aina hekta lawsilasirani. Natragana nupani dawbai ngamoidoino yaraknaba themjan nausinnadana igri ta'aga loi. Wakal asida Rakesh masu hairi nungaiba monda amada lai. Thongalda ngasai makai leptuna leiriba phingau setpa nupa adusu tapna mamai edo leithokri aduga lambiromda chatki. Madu ubada Rakesh nupa ado kanano kadaidaino khanghoge haiduna laptakna tapna inarai. Mahangna inarakliba ado khangbasu mali. Amuk phingau setpa nupa ado leplaga tung onthoktuni yenglai. Madu udanaba hotnabada Rakeshu amuk lepli. Maramda changsinduna lummi amuksu. Adubu khanghaudi. Wakhong aduwaida nupa ado mangkhibadu uhaudri Rakeshna. Rakesh sholi nisa ngauri mafam aduwaida changsilai aduga mathanta murum solai. Kadaida jadkhrobanu uhaudrini. Asi haina matam asidadi Rakesh masa ado tu kyaw songba makai nisa halai. Maminasto sangduna koyenginglai. Akoiba asida adubu karisu udri. Umalaktraba asidadi jingnaраktuna yengthorakpadadi wapal asigi wa amakhak maton ado leibak makha yauba makai haithaduna leirammi. Madu ngasai makai uramdabani adubu onthorakpada leiramba asidadi Rakesh mihul thawldu sudri. Matin ado kut yotuna yamna kina yenglingai. Wa ado tapna hena chongtharaktuda leimaida thengkri. Aduga nongsit liri humba sahumda lambi aduto soro chingba matamdadi akiba makhol ama thorakpadigi Rakesh tu tunglomda khongfam amara anirak hantorakpa haurai. Adubu khangaudana wa aduna leimaida bambam lawa makai thilakpadadi Rakesh mamai mamit adu onthoklaga hanna yeglamdana makhongda tonglakpa phinat phauba makuna pairaga yumnaba chelakhi. Nonga lakpa matamdadi parehanbi makok mawudu ifa phaba makai imungdagi hakang wawa chanduna thorai. Yena khada ngek famthai aduga churida karigomba ama humbagi tongthoktuna leiriba aduda makhong aduna dang thillaga mathanda choiro lonba haurai. Ibema nangsu nongali hogalo namagi matingsu khaga pangune. Asi hairamlaga phuk hogatuna thorakpada laikai asigi naha amakhak mahakidama wajaba amakhak leptuna leirami. Madu ubada parehenbina nonganbaga kaidorami ba nangdi bungocha matai mathoi parehenbida yengbatamang yengi wadi ngangdi. Changsilaklaga mangonda famthai aduga yamna gyan taba miga wari sanaba yabai maongda mahaksu nungmi wari sajilai. Itema ngasidi itemagi mating khara pangbigena laini. Nekhaluka kaije loina songi ai khara sengtokpiramgi. Hai tumina layu. Nayambana ne loina tawni haibani. Mado singchanba chatluge hairami halaga sengtokena. Nayamba laaga ne thabak haipa singena ne amuk chaibini nang. Hoiba adusu ka shukai di kaino. Ado kai kino itaimana
ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯁ ꯃꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯩꯗꯤ ꯅꯦꯠꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛ-ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤ. ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯎꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯂꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ, ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯐꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯃꯟꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯀꯂꯛ ꯀꯟꯖꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥ. ꯁꯨꯃꯟꯅ, ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯗꯤ 이반이 ꯂꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯦꯕ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯜꯂꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ-ꯃꯨꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ-ꯂꯪꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯆꯣꯏꯇ꯭ꯔꯪ-ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯆꯍꯤ 2 ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥ 6ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯕꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯊꯥ ꯁꯨꯗꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯧ ꯁꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯃꯇꯩꯃꯕꯨ ꯈꯟꯖꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯁꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯤꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯁꯨꯃꯟꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯟꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯔꯥꯀꯦꯁꯇꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯟꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯎꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯁꯨ ꯎꯔꯤ. ꯁꯨꯃꯟꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯁꯨꯃꯟꯅ, ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ. ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯄꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯕꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯨꯏ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ. ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ.
ꯈꯪꯅꯤꯕ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯁꯨꯃꯟꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯅꯗꯨꯝꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯡꯗꯅ ꯁꯨꯃꯟꯅ ꯒꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯏꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯀꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯐꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯤꯃꯟꯕꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯅꯔꯛꯄꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗꯅꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯍꯧꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯊꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯃꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯣꯡꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦꯍꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯁꯨꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯔꯥꯀꯦꯁꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯨꯃꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛꯇꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯍꯨꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯤꯛꯃꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯟ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯟ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯍꯦꯟꯅꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯩꯃ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯇꯔꯨꯅꯁꯨ ꯎꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯗꯨ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯕꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯇꯞꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒꯁꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯤꯡꯒꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯗꯣ ꯔꯥꯀꯦꯁꯁꯨ ꯈꯒꯗꯤ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ
ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞꯇꯩ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯇꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯩ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒꯕꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ, ꯍꯧꯗꯣꯛꯎꯝꯁꯤ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨꯅꯦ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯕꯔꯖ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯅꯥꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯕꯨꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯩꯃ, ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯅꯣ? ꯆꯪꯉꯛꯀꯦꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯂꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯄꯔꯗꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤ ꯕꯨꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯩꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯖꯔ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯐꯥꯎ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ಲಾಪ್ನ ಲೈರಿಬ ಮಂಗಾಲ್ ಫೌದೋಕ್ಪ ngꯝದ್ರಬ ಕುಂಗ್ಲಬ ಸೋಂಗ್ಲಬ ವಾಪಲ್ ಅದುಬುನಿ ಮದುದ ಬುಂಗೋಚ ngahakti yengi ಬಾಪ್ನನಿ ಹಾಯ್ಗದ್ರ ನತ್ರಗನ ಕರಂಬ ಪೋಸಕ್ಕಿ ಮಮಿನೋ ಖಂಗದಬ ಮಹಾಕ್ನ ಮೀಗಿ ಮꯑꯣꯡ ಮಾನ್ಬ ಅಮದಿ ಊರಿ ಸುಕ್ಸಿಂದನೆ ಯೆಂಗ್ಲಿರುಬಸು ಫಜನ ಮಯಕ್ ಸೆಂಗ್ನ ಊದಿ असमने येंगलिंगै तुंगदगी मुसिन मुरबा मखुत अदुना जरा जरा तिंथोरक्तुना बुंगोचागी लेंगजुमदा पाइरकनबा कन्ना तौरी थंगनबा मिकुपता बुंगोचा ममाय अदो फट लेथोरकपददी बुदोल अदो फट ngali aduga pare henbiso nomi nomi hanege sakfam do kaidana leirami madu ubada bungochana asamna hairi iteba se tumnaba tawro thenge aishu halage thonga se fajana lonsilo thengeba थेंजे सनु आई थेंगबनबु हेन नुंगाई हाइदुनी
Parehanbi mahaki mari makhong samnadaba wa ngangduna leiri aduga bungo chasu kuina leibadi phajaroi khanduna imung asigi ka anamba fajana maung tana yengsanbirami aduga yum asidangi thorakli konthong yobaga yum aduda hallaga yenglai mai amat hanbagi maigal phangba adu Parehanbi hipthakramali mutkhri tomjarasano khanna bungo cha thorakla bani adubu yena khada ngasai makhai lumduna leiramba suman amadi tolen tapna thorai adubu jirol oina taunarai sini aina haibadu shigi nupise ngaujai haibai wani nupa makhal yamani mana loinesi adunani aina ibani so leibak chang yengusi hairisi adu rakesh sumaina tawbada tari chalo asamna tolena rakesh palakpad asida suban swailawi adubo asengbodudi haiba yadabani na haidri makoi anina ngaihakti phamduna wa khane thabak loina pangthok asi khanarakpa matamda tolena mangthai tungdana sumandu changai aduga thong adu dangdang thilli loina na mamai mamit ado masak khangdana ba rumal amana kisili thong thilakpagi makhol adu tarakpada Parehanbi imungdagi kaurei kanano bungo jaro handri bro hauji phawba nangbo thengi haloni nang mahaki wahang asida yamna laina imungda sangba yarani khaladuna bungo cha manaba maongda khawdi mai matam aduda Parehanbi phamungdagi kumthari aduga thong hangduknaraba lakli matam aduda yumyaida khaliba chawkri ado tapna tapna numba hawrai aduga mapalomdana wapan adugi wa mayam sing ado hai homba tawraklaga wapal makhol adudagi phingau setpa nupa adu thorai aduga Parehanbigi yum tamna lakli nungsit liri khangdana yamna tumina leiramba nungsit adustu liri sitpa haurekli matam aduda sumandi haifet jingnirei Rakesh ka okna khiba adugumna dawribra haina khangning ning singlakpadagi akiba hemalaktuna thabak si toklasi halasi hainaba hek sem sarakpaga imungdagi Parehanbi lakpagi khongthang makhol adu tarai panthaba tawduna thong adu fat hangdurakpada Parehanbi do yenglai adubu mahaki mamangdadi kana suleiramdi yena kharomda somada Rakesh pu machin mensinduna kanna khamli lotli aduga Parehanbi di nokfet tawraga asamna hairei karino asuk thengla kansida laklisibo aina ngaibada warbani lao changasi chak sabiruro aduga ne pothananaba wai asi hek hairakpada yena khada machin menduna tumina leiriba makoi ani do tapna mamai adu onsinaduni yenglei aduga chubadagi humang marik senthari matin amukta yo tharaga makoi ani do tapna chepthaduna yenglei handakti mangon aduda Parehanbi do mamai nonthaduna leplaga mahaki mami tariba adomdana amuba amakhak lepado urakli matam asida hanana sahum khara phangraba somandi maklap to thak ni aduga tolendi mamit kuptaba makhai mira laira khangdaba adu yengduna leiri soman khonglei thuna yena kharomda chensinkri laikai miyam tawnaba laurage khanna senkhibani aduga tolendi leptuna yengduna lehawi asamna yenglingai Parehanbi do tolenda khangyeng yengai maduda tolendo khangprek khangladuna maningda halakpada tushinduna tai machindagi mahakbu kanbiyu haina fawba lawba ngamkhidri aduga Parehanbi di makhol ado piktakna momon noktuna shumangda kumtharekli mahaki tungdana amuba mi adusu soro tawduna inarakli somdana shumana adu hobe chelakpana mahakna chelakliba asi labuk mayai oiramli akoibada yenglubada maikai gyanmen tada amata tadri thabal maganda yengduna maikai lepki khallubadusu khanghaudana nong puba lechilna loinama khumjinkhri aduda sunata mahakna leibudusu lechin bang lauba singna maikai khangdana humjilakpada ahangba malang asi uhandri matam asida suman akibagi mathakta akiba amana yumsilakli kiba hemaladuna
kapui laubay mahakpu kanbiyo haiduna laurei matam asidasu karamba maikaidagino khangdana angang machana nokpa lauba kappagi makhol ado tarei maduna amukka hena somando kiraduna amuk maikai khangdana kochen chel adubu panthungpham naidri yoba kauba leitre kapna leptana chelakpa adusto upai leitraduna waraduna famduna masadu thakthakni duna kapli tawduna lei matam aduda leisen puba aduso humdorakli aduga mahakna hauzik amurak urakliba asi tamthiraba akiba yum amakhakni yum ado parai hanbigi yum aduni madu ubada upaidi leita suman amuk tapna yumlomda sangsilakli handakti yum ado aduki matik akiba masak ama oirakri thongnaw mirangtana yomlaba mallaba kokfai ka silaba ngaktama oine uri maduna karigumba amadi oirani khandara suman thauna khara khalsik puthoraktuna changba haurai imungda hek changbaga mihing manam amadi I nai mayamna leimaida taduna leri khongthang makhol thoandana suman tabda changsilai tumina changsilakba adu thangnaba ka adudagi nupa amana khanglaw lawrakpada sumaldo khangpra khangna chongi nupa adu yamna waba nabagi maongda kapalawba tawrei adubu suman prap hek changsindi tapna thong ado paliba adomda changlai matam aduda manungdagi thorakpa maingal ado khara uri madu ubra sumangi mihongi khongjal adusu tapna yangkhalai sethaduna yengubadadi chawkri amada tolen ado famduna makhong makut punsinduna mahaki hek mamangdana amuba ama leptuna liribada urakli haifet khara khazik urubada soman phaklangda changsinduna amuk lumduna lotun le kari tawdoina khangdraba akiba pakhatpana yomlaba soman mathabakta makhut adu thamduna chongiba mihul ado fathazei adubo ka manungdagi tolena yamna wana ita ahibo mukta kalo ahibo mafamsidagi amukta puthokpiyo hairakpada amuke hena suman tafong khangdri adubu rakeshna sikhiba adugumna ngasidi mahaki mamanaba asi sihallarei khalladuna asumna thongjil aduda fat kansilai adubu kanasu leiramdri ihang hangbaka ama oiduna leiramli suman ngakpana loikri ka aduda makhut makhong haiduna koi thiri mitrangla haiduna adubu puhang hangbaka adumak oiduna leirami tawfong khangdana ngauduna leirigai thong ado amuk gam launa yamna hauna lonsin khibada soman koilaw lawba haurakle thong ado thilladuna hangdo o haiduna adubu ahongba karisu leiti wakal thoktraba soman tung hala lakpada mahaki khong ado ing lawba ida netlubadagi leithoraktuna yeglakpadadi parai hanbi adot nokna leplega leirami aduga mahaki tung oirapna nakandana amuba nupa ado leptuna leirami lepniba nupa ado atay kana sunati sikraba mapureiba tompoki thawaini handakte suman upai leiroi dori sor phauba ningthina honba gamlaktri aduga nakal amadana amu chokri amada makhong makhut punsilaba toren adu thorakli madu ubara suman maklap ado nikladona famtharei somdana bungocha leifam khanglaktabadagi amukaso parai hanbigi yum tamna lakli mahakna jingnakhiba ado kokchu phawba nungairoi khanduna amamba marak ase toast ama paiduna lakli lambida short pet tawduna mangonda kihalaklabasu mahak thoina nasungdri yum adugi thongal hek yobagaso maingal ama urakpadagi amuka hena chingnari aduna prap chinglei aduga mamang thong adusu dangdang thili manong sidana tompoki thawai ado sumanda pai shilaktuna thomjilai matam aduda suman pai thoktuna phaklangli yesil chaukrida punsinduna phamliba tolenso amuk asama u lingba karimata gamhandana chaukrida chingthorei aduga phaklang aduda makhong ona thoktuna theli madolei maida marai baktagi I chen tharakliba mai thonga loidana sumanada upai leite yinglei amuksa hekmikop asidadi pare henbi amadi tompok mangkri haujikka asde suman amadi tolen khaktamag ngairi tolengi upai leitaba matau aduda suman chaina mayamga loinana yamna wana hoglei aduga tolengi manakta changlai tolen adu lokthoknaba hotnaringai
Haklang aduna migi makhut mayam amana tingthoraktuna koilam lamai. Sumandi makhut mayam aduna soktri phangdri. Matang asida wari ase loijari wari ase pathokchaba matamda soikiba yawrabasu mayamna ngakpiyo haijari.